siin täna üle pika aja teha vlogidele vahelduseks midagi muud. Ma tean, et vlogid on kõigi teie lemmikud asjad, aga mis sa tundsin, et iga nädal hakkas nagu suht korduma see vlogi temaatika ja lihtsalt, et natukene vaheldust teile pakkuda, et hiljem jälle vlogid huvitavad oleks. Ma tahtsin lihtsalt teiega täna rahulikult istuda, rääkida, uurida teilt, mida teie tahate minu kohta teada ja lihtsalt väikene catch-up video teha ja siis vaatame üle teie küsimused, mis te mul Instagrami saite jätta. Mul tuli 40 minutiga nii palju küsimusi, et ma pidin story maha võtma, nii et suur aitäh teile, kes te jõudsite midagi küsida. Ma kindlasti tulevikus teen neid veel, nii et kui sina ei jõudnud, siis järgmine kord äkki on sinu võimalus. Ja ma üritan, et küsimused jälle nagu kategooriate põhjal vastata, et mõned on sellised suhteteemalised, mõned on trenniteemalised, mõned on, ma ei tea, koduteemalised, isiklikud ja nii edasi. Ja ma jätan siis ekraanile selle küsimuse, mida ma parasjagu vastan, et kui sa tunned, et mingi küsimus sind üldse ei kõneta, siis sa saad natuke edasi kerida ja jõuda nende küsimusteni. Mida sina ise küsisid või mis sind rohkem huvitavad? Nii et ma loodan, et teile väga meeldib tänane selline teissugune video ja hüppame siis teie küsimuste juurde. Nii ma mõtlen, et alustame siis kõigepealt sellistest isiklikest küsimustest, minuga lihtsalt seotud küsimustest, et siis on selline hea sissejuhatav teema. Ja esimene küsimus oli see, et kuidas mul hetkel läheb ja kas ma olen oma eluga rahul või on miski, mis mind häirib. Ma arvan, et ikkagi pigem hästi läheb, selles mõttes mitte midagi hullu ei ole, et muidugi mul on oma mingid struggleid, mis mul on igapäevaselt ja oma raskused, mida ma nii-öelda läbi elan isiklikult, aga suures plaanis ma ikkagi teadustan endale igapäev, et mul on nii palju asju, mille üle nagu tänulik olla, et selles mõttes suures plaanis ma tunnen, et ma olen täpselt selles hetkes, kus ma pean olema oma elus ja kõik head asjad jõuavad sinuni siis õigel ajal sinu elus, aga aitäh, et küsite sellised armsed küsimusi ka ja suures plaanis mul läheb väga hästi. Siis järgmine küsimus on, et mis on üks asi, mis mul enda juures meeldib ja üks asi, mis ei meeldi ja selle juurde siis käiks ka kõige suurem ebakindlus ja kuidas ma oma ebakindlustega toime tulen. Üks asi, mis mulle täiega meeldib enda juures, on järjepidevus. Ma kuidagi hoolitsen enda eest nii hästi, kui ma oskan ja nii palju, kui ma saan. Näiteks kas või trenniga või YouTubega, et mul on alati selline tugev järjepidevus, kui ma midagi tahan, siis ma töötan selle nimel ja ma ei anna alla, kui mul on mingid tagasilöögid. Ja asjad, mis ei meeldi või mis tekitavad minus ebakindlust, et ma olen nagu aastatega suutnud sellest lahti lasta, aga mul on väga palju ikkagi muidugi asju, mis mulle ei meeldi, et see on täiesti okei, aga ma ei mõtle nende peale iga päev. Mõnikord, kui ma filmin ennast nagu kaugemate nurkadalt, siis ma märkan, et ma seisan küürus seljaga ja mu ema on mulle terve elu öelnud, et seisa selg sirgu, kui nii selg sirgu, sa oled nii küürus ja siis on nagu alati mul selline ebakindlus on mu keha hoiak. Mul ei meeldi kunagi nagu ootamatult, kui keegi mind filmib või pildistab, sest et nagu ma tahaks enne selja sirgu ajada. Meil kõigil on oma head nurgad, oma head küljed. Mitte keegi meist ei ole täiuslik, aga süksid asju, mis mind nagu sööks sisimast äiega, süksid ei ole. Ma proovin ennast mitte teistega võrrelda, aga see aitab minu arust ebakindlasti vastu. Mis on mu viimase 5 aasta suurim kahetsus? Mul ei ole otseselt nagu kahetsusi selles mõttes, et nagu ma ütlesin, sa oled täpselt seal, kus sa pead olema. Kõiksugu vead ja ma ei tea, piinlikud asjad, mis sa oled teinud, see on kõik olnud õpetav kogemus minu arust ja kui ma ei oleks teinud kõiki neid asju viimase 5 aasta jooksul, mis ma olen teinud, siis ma ei oleks täna see inimene, kes ma olen. Et selles mõttes ma proovin mitte mõelda nende asjade peale ja mitte kahetseda mingid asju, aga kui ma saaks midagi muuta ja tagasi minna, siis ma võtaks tagasi selle aja, mis ma olen põdend oma nagu vananemise koha pealt. Viimased 2-3 aastat mul on olnud hullult stress ilmselt selle YouTube hobi pärast ka, et enamus YouTube tegijaid on ikkagi vara 20-ndates ja mina sain nüüd 30, siis ma nagu võrdlesin ennast nende noortemate tüdrukutega. Ma lihtsalt tahaks seda mõtetud aega tagasi saada, sest keegi meist ei saa sinna midagi teha, et me vananeme. Mu publik on minuga täpselt sama palju vananenud, ma olen öelnud ja mul on sikku tunne, et mu publik ongi nagu selline äge naine, et üksid hästi noori tüdrukuid vaatab mind pigem vähe ja ma ei tea, ma nagu tunnen selle üle nüüd uhkust, tahaks seda aega tagasi, mis ma olen nagu stressanud mingi mõtetud asjade pärast, aga jah, ma ei kahetse otseselt midagi. Kuidas ma elimineerin enda elust kahepalgelised inimesed või heiterid? Ma ütleks, et mingis vanuses lihtsalt sul tekib oma see seltskond, kellega sul on mõnus olla, kes tekitab sul hea emotsiooni ja need teised inimesed, kellega sul on ebamugav olla või kes on halvustavad sinu suhtes, nad lihtsalt minul isiklikult ei ole tegelikult mingid väga hulle kogemusi olnud, aga osad inimesed lihtsalt lähevad su elust ära. Sa lihtsalt ise ei kirjuta neile enam, nemad ei kirjuta sulle, inimesed kasvavad lahku, see on jumal okei. Ja kui on tõesti ma nagu näiteks tabaks kellegi teolt, et ta on kahepalgeline, sellise inimese ma lõikaks küll päevapealt oma elust välja, et elu on liiga lühike, et mingite kahepalgeliste negatiivsete inimestega suhteid hoida minu arust. Aga jah, mul isiklikult ei ole mingid väga halbu kogemusi olnud. Viimane isiklik küsimus on see, et mida ma teen, kui kõik on liiga
liiga palju, kas mul on mingi viis, kuidas ma ennast resetin või puhkan. Ausalt öeldes see on üks mu nõrk koht, nagu ma ütlesin, see järjepidevus ja distsipliin alati pushib mind edasi liikuma, et ma ei oska väga lihtsalt niisama istuda. Ma arvan, et see tulebki sellest, et ma kunagi olin hästi õnnetu, keha ja kõigepärast, et ma olin väga ebakindel noorena, mis me arvame paljud oleme. Ja üks hetk ma lihtsalt nagu võtsin ennast kokku ja ma nagu teadustasin endale, et ma olen väga tugev ja ma teen trenni ja see kogu distsipliin sai minus nagu algus ja ma nägin, kui paljuks ma olen võimeline. See nagu hullult motiveerib mind ja ma ei lase kunagi endal nii-öelda nõrk olla ja selline, et midagi on liiga palju, et see nagu selle teadustamine on natuke keeruline mulle, sest ma üritan alati kõigest läbi pushida, aga näiteks eraelus mul on naalaga üliraske, ülitihti ja see on hullult sükkene nagu masendav ja depressiivne pool mu elust kohati. Kui kõik on liiga palju, siis ma lihtsalt murdun, ma nutan kõvasti mingi terve päeva ja räägin umbes endast oma emotsioonid välja sassile ja ma tunnen, et järgmine päev mul on kohe kõige parem. Et see pole võibolla kõige tervislikum viis asjadega tegelemiseks, aga lihtsalt mul ei ole mingit ideaalset lahendust selleks kahjuks. Järgmiseks kategooriaks on trenn. Esimene küsimus oli see, et kuidas on mõjunud kalorite enam mitte lugemine minu enesekindlusele ja kas mul on olnud kiusatus tagasi minna kalori lugemisele. Ilmselt kui te olete mind kaua vaadanud, siis te teate, et ma olen mingi 5+ aastat lugenud kaloreid on off ja see on aidanud mul täiega toitumise saada jonksu, et mul oli kunagi ülesöömise probleemid ja toiduga hästi halvad suhted ja ma tundsin, et kuna mu kalorid oli tees väga kõrge, et see oli küll piirav, et ma pidin neid kaloreid täitma, aga teisest küljest andis mulle selle hea aluse, et ma sõin piisavalt ja ma sõin tervislikult ja nii edasi. Aga ükselt ma siis otsustasin sellest loobuda nüüd novembris, sest et see võtab ikkagi palju aega ja esimene kuu oli väga raske. Sest et ma ei jätkanud enam nagu samamoodi. Järsku ma ei lugenud kaloreid, siis ma mõtlesin, et ma nüüd võtangi vabamalt ja ma naudin oma elu ja nii edasi, et muidugi see natukene tõi seda pehmemat figuuri ja natukene neid võibolla liiga palju söömisi järsku ja rohkem sellest patustamist nädala sees ja tegelikult see ei olnud kunagi mu eesmärk. Eesmärk oli, et ma enam kaloreid ei loe, aga ma tahtsin tervist ju suures plaanis ikkagi säilitada. Ehk siis ja esimene kuu oli väga raske. Detsembrist alates mul on olnud palju kergem, sest et ma nagu analüüsisin seda kõike ja ma saingi aru, et reeglid nii-öelda peavad ikkagi jääma, kui me tahame tervislikud olla. Igat kommi ja šokolaad ja kringlid ma ei pea vastu võtma, et kui ma enne sõin nädala sees väga tervislikult, siis ma otsustasin uuesti rakendada need reeglid, et jah, ma ei loe kalorid, aga ma teen tervislikke valikuid nädala sees. Ja nädala vahetuseti, kui mul on isud, kui mul ma tahan kuhugi minna süüa, siis on täiesti okei ja ma luban endale. Järgnevad 2 kuud ongi siis olnud detsember ja nüüd jaanuar ja ma tunnen ennast täpselt nagu enne, mitte miski pole muutunud. Kehakompositsioon on täpselt sama, enesekindlus on väga okei ja eks näis, et tegelikult kalorid aitsid mind nii palju, nii pikalt, et võibolla kui ma tahan mingi hetk nagu mingit salendusseeriat teha jälle või mis iganes, et siis mingil perioodil ma võin jälle need kalorid mängu võtta, aga praegu ma tunnen, et aja kokkuhoiu mõttes oli väga hea otsus, et ma neist ikkagi loobusin. Kui sa mõtled selle peale ja sa oled juba pikalt kalorid lugenud, siis sul need toitumise teadmised on nii vina olemas. Et ma arvan, et see hirm on palju suurem kui tegelikult see, mis saab, kui kalorite lugemine lõpeb. Lemmik booty harjutused, ehk siis tagumikule treenivad harjutused on kindlasti kükk, laia jalgade asetusega ja kindlasti mulle meeldivad väljaasted, igasugused pulseerivad liigutused ja muidugi puusatõste masinal on väga hea. Kui ma teen mingid harjutusi ja ma üldse ei tunne näiteks tööd tuharas, siis ma lihtsalt jätan selle harjutusega vast välja või asendan selle millegi teisega, et iga keha on erinev. Väga oleneb kõik mingi jalgade asetusest ja nii edasi, et ja igal juhul minu lemmikud on sellised baasharjutused. Kuidas üksinda jõusaalis nagu julgeda käia, kui jõusaalis on palju rahvast? Mina soovitaks, kui vähegi võimalik, siis käia sellistel tundidel, kui on vähem rahvast, näiteks hilis õhtul või vara hommikul või siis kui sa ei tööta kontoritundidel, siis näiteks mingi kell 10 hommikul, et täpselt enne lõunapausi või mingi kell 2-3 lähed sinna, et siis täpselt enne seda õhtust rushi või minna näiteks mingi vaheaja nädalal või niimoodi näiteks jõulude ajal mu töökaaslane käis jõusaalis ja seal polnud mitte kedagi ja ta ütleski, et ta õppis kõik masinad põhimõtteliselt selgeks, proovis kõik masinad läbi, et nüüd kui ta läks tagasi jaanuaris, kus oli julrahva mass, siis ta tunneb ennast palju enesekindlamalt. Kuigi suures plaanis sa ise mõtled alati üle, esimesed korrad jõusaalis ongi hirmutavad, aga keegi teine
keegi ei tea, et sa seal esimest korda oled, keegi tegelikult ei keskendu sellele, mida sina seal teed, nii et lihtsalt julgus kokku võtta ja minna ja siis sa näed, et tegelikult see ei ole nii hull midagi. Järgmine kategooria on siis sotsiaalmeedia kategooria ja esimene küsimus oli, et kuidas ma edukalt oma YouTube'i kanalit olen kasvatanud. Ma olen näinud igast kommentaare, põhimõtteliselt, et sul on lihtsalt vedanud ja kõigil ei lähe nii ja sul lihtsalt joppas ja nii edasi, mis kindlasti ühes mõttes on tõsi, et kõik mingid algoritmid ja asjad on kindlasti ka mingi vedamise asja, aga teisest küljest ma olen nii palju vaeva näinud. Ma olen teinud 3 aastat iga nädal ühe video. Ma ei tea mitte ühtegi teist YouTuberit, ma ei tea välisma oma mitte kedagi, kes oleks nii järjepidevalt postitanud nagu for real, sest et inimesed võtavad pause ja siis nad mingi 8 kuuks kaovad ära ja mis on ka inimlik, ma saan aru, aga ma olen nii palju vaeva näinud, et ma ütleks lihtsalt, et kõige suurem asi on ikkagi see, et sa oleks järjepidev. Ja teine asi, mida ma olen märganud, ongi see, et inimesed tihti peale lihtsalt postitavad, et postitada. See ei ole nagu läbimõeldud sisu, ei ole nagu huvitav. Ma ei tea, see on võibolla ühel öelda, aga ma vahepeal nagu vaatan mõne YouTuberi videoid ja ma mõtlen lihtsalt, et nagu 0 tööd on siia läinud. Minul isiklikult see nagu ei sobi, et võibolla see on äkki aidanud, et ma üritan kohe edasi areneda. Ma ei oska öelda, aga lihtsalt, et vaeva näha, noh, et see on ikkagi su nagu südamasi, see on sinu hobi, see on sinu kirg ja nii või naa üks, et sul nagu tuleb see vaatajaskond, kui sa tõesti kogu aeg edasi arened ja sa pakud mingit sellist omanäolist sisu oma vaatajatele. Järgmine küsimus, kas ma elaksin suunamudijana ära ka ilma kontoritööta? Jah, ma elaksin ära, aga palju kehvemini kui praegu, if that makes sense. Ma kindlasti ei saa suunamudi, mis asjade eest nii palju raha, kui ma saan tööl palka. Ma saaks lõpetada töö, aga mul ausalt öeldes on 0 ihaldust ja kirge olla täiskohaga suunamudi ja mulle meeldib see personalivaldkonna maailm, mulle meeldib oma töö ja karjäär, mulle meeldib see normaalse inimese elu, mida ma elan. Ma arvan, et võibolla ka sellepärast inimesed samastuvad minuga, et ma elan nagu tavalise inimese elu elab ära, aga selleks, et mingi väga uhkelt elada või mingi kodu osta, ma ei tea, mida ma tegema peaks seal hakkama iga postitust tegema reklaami või ma ei tea. Kõige ebameeldivam koostöö, mis mul on olnud. Eelmises videos ma mainisin seda Love Beauty Planeti oma. Hiljutistest, jah, mul ei ole süksid mingi mega krahe olnud, et ma nagu täiega kahetsen ja täiega halvasti läks midagi, et seda kindlasti ei ole olnud. Aga üks, milles ma olin natukene pettunud, oli see Surfsharki VPN koodi koostöö. Ja nad tahtsid seda pikendada ja siis ma keeldusin sellest, et põhimõtteliselt ma oleks võinud mingi aastase lepingu nendega teha iga kuu teed sama asja ja saad mingi raha, aga ma ütlesin neil ei, kuigi ma kasutan ise Surfsharki edasi, aga mis mulle ei meeldinud oli see, et seal oli natukene sellist mööda rääkimist. Kui me selle koodi launchisime, siis nende kodulehel oli sellist countdown timer, et kood saab läbi mingi 3 tunni pärast, ehk siis mul on ainult täna aega osta, ainu. Seda mis iganes VPN teenust. Ja siis inimesed kirjutasid mulle, sest ma panin storyd üles mingi kell 6 õhtul, et umbes, et hallo, kas sain täna saab, et ma tahaks tegelikult homme osta, et kas saabki tõesti kood läbi ja hästi palju oli sellised DM. Samas Surfshark mulle enam ei vastanud too päev, ehk siis mina olin ka segaduses, et kas mu kood kestab või ei kesta. Ja järgmine päev ma vaatasin, et see countdown timer hakkas uuesti, ehk siis tegelikult mu kood kestis mingi 3 kuud, aga iga päev hakkas uus timer, mis on natukene nagu misleading minu arust. Mulle isiklikult nagu natukene ei meeldinud see, tekitas minus mingi negatiivse emotsiooni, kuigi see koostöö läks nagu hästi ja ma kasutan seda Surfshark VPN ikka, siis ma nagu otsustasin mitte nendega pikendada. Siis keegi küsis, et mu videod on muutunud nii põhjalikuks, kas see ei ole minu jaoks väsitav. Täiega arvas, et te märkate minu editimist ja minu filmimist ja ma olen üli palju vaeva näinud ja täiega üritan edasi areneda iga videoga ja absoluutselt see ei ole väsitav. Mulle väga meeldib teha head sisu. See YouTube on minu jaoks nagu üks asi, mis täiega paneb mu silma särama, et asi, mida sa täiega armastad ja tahad kõik teha. Ma nagu vabal ajal kogu aeg mõtlen sellele, uurin mingid trende, mida ma saaks teistmoodi teha, kuidas ma saaks paremini. See on pigem selline asi, mida ma just teen üli kirega. Nii et iga nädalaselt see ei ole väsitav, kui me mingi vlogmasse just ei mõtle ka midagi, aga jah, ei ole. Kui suur osa minu nädalast jääb kaamera taha? Kui me mõtleme nüüd, et vlog on mingi oletame 25 minutit pikk, osad kohad on kiirendusega, siis noh, kokku te näetegi seda 1,5 tundi minu nädalast. Kõik ülejäänd on tegelikult kaamera taga. Tundub, nagu te näete seda full päeva siin, aga tegelikult te näete ainult 1,5 tundi ja siis ma lähen siit toast ju välja, elan oma elu, noh, et tegelikult enamus asju te ei näe. Kuigi võib tunduda, tegelikult ma ei näita kogu oma elu teile. Kas ma olen kahetsenud, et ma midagi isiklik oma sotsiaalmeedias olen jaganud? Suures plaanis ei ole kahetsenud. Vahepeal korra on sellist nagu
moment, kui ma saan mingi nõmeda kirja mingi isikliku teema kohta, mida ma olen jaganud ja keegi on sellest näiteks valesti aru saanud, siis ma küll olen korra mõelnud nagu, oh, et ma ei taha nagu enam midagi jagada. Aga suures plaanis ikkagi positiivseid kirju tuleb palju rohkem, kui ma jagan midagi isiklikku või rasket või ma nutan, siis ma teen seda nagu sellepärast, et näidata läbipaistvalt, et ma olen päris inimene, mul on täiesti tavaline elu, mul on oma mingid raskused. See on täiesti okei. Ja nii paljud on kirjutanud, et see annab teile ka mingit jõudu, et kõik ei ole alati lilleline, et kui te võrdlete oma elu, nii-öelda minu eluga, siis te näete, et meil on mõlemal raskused ja ma otseselt ei mõtle kunagi, et mingi kahetsused ja süks asja peale väga. Järgmised küsimused on siis Sassi ja meie suhte kohta. Keegi küsis kihlumise lugu. Kas kihlumine tuli mul üllatusena või olime sellest juba varem rääkinud? Me mõlemad juba suhte alguses rääkisime oma eesmärgid ja ootused ära üksteisega. Me oleme alati avatud olnud, et kui Sass oleks mulle öelnud, et ta ei taha abielluda, siis mul ei ole mõtet oma aastaid raisata temaga, kui näiteks minu jaoks on abiellumine hästi oluline ja vastupidi ka ja mingid asjad, et õnneks kõik meie soovid nagu joondusid kohe algusest peale, just üksed suured asjad, et näiteks laste saamine, abielu ja kus te tahate elada, asjad, mida hiljem võibolla on raske veenda kedagi ümber mõelda ja me olime rääkinud abielust muidugi, nii et ma teadsin, et see üksed tuleb, aga mul polnud õrnaimugi, et see tuleb siis sellel hetkel, kui see tuli. Me olime laulasma spaas ja lihtsalt hästi sükkene ilus päikseloojang oli ja siis Sass üritas mind hullult pushida, et lähme vaatame päikseloojangut rannas ja ma nagu üldse ei viitsi, mul olid mingid vanad koduriided ja lõpuks ta nagu saimu sinna rannajoonele ja seal oli mingi hullult palju rahvast. Hiljem ta rääkis mulle, et ta jäägu põdes ja tegelikult ta vist tahtiski rannajoonel seda teha, aga siis me juba kõndisime läbi mingi võpsiku tagasi hotelli poole ja siis lõpuks ma lihtsalt vaatasin, et ta jääb nagu seisma, rääkis midagi seal, ma ei mäleta enam ja siis oli põhimõtteliselt ühel põlvel ja palus mu kätte. Ja igal juhul abiellumise ja kõigega ka, et ärge lihtsalt eeldage, et teie partnerid teavad, mida te tahate. Öelge väga selgelt välja, kui te tahate abielluda. See ei pea olema mingi hullu pinge panemine, aga kas või see, et näiteks lähiaastatel mina ei eelda kunagi, et Sass peab kõike teadma, peab teadma, mida mulle kinkida, peab teadma, mida öelda, peab teadma, mida kanda. Kui mul on mingid mõtted ja soovid, siis ma alati väljendan neid kõva häälega põhimõtteliselt. Mis haridust Sass omab? Sass käis TalTechis mingit äri-ID-d õppimas ja ta on terve elu IT-alal peale seda töötanud. Kui kaua läks mul aega enne, kui ma tundsin Sassiga ennast vabalt? Ma arvan, et mingi paar kuud kindlasti, et alguses ongi selline nõme periood, et kuigi on need liplikad ja see mingi, noh, esma mingi papilav aeg, siis mulle isiklikult see nagu üldse ei meeldi. Mulle meeldib see nagu turvatunne, mugavustunne, kus me nagu saame olla täpselt need, kes me oleme üksteisega. Noh, et sükkane nagu päris armastus, mitte see mingi esialtne asi, aga selleks et sinna päris armastuseni jõuda, me peame kõik need faasid läbima. Nii et kui sa tunned ennast natukene närvis inimesega, mitu kuud alguses on täiesti okei, kõik tunnevad ennast nii. Hästi palju on kindlasti mingid awkward piinlikke hetki ja aga naudi, kõik need faasid on mõnes mõttes omamoodi ja ilused. Nii et paar sükkest varja küsimust siia vahele. Küsiti mu tatoveeringute kohta. Mul on 3 tatoveeringut kätte peal. Mul on siin väike S, mul on siin H ja siin on Q. Ja ma ei vlogin seda, kuidas ma neid tegin, sest need on minu jaoks isiklikud. Ma ei peida neid, need on kõikides mu blogides nähtavad. Ma kindlasti teen juurde tatokaid, aga ainult kätele, kuhu mujale ma ei taha. Kuidas ma oma hambad nii valgeks olen saanud? Kas see on ainult Smile Lab? Smile Lab on asi, mida ma olen kasutanud mingi viimane aasta poolteist. Kunagi gümnaasiumi ajal ma kasutasin Crest hambavalgendusplaastreid. See oli see kõige tugevam asi, mis esialgselt mu hambad valgeks tegi, aga see rikkus mu hambad täiesti ära. Kõik valgendusasjad lõhuvad su hambaid, hambaarsti käest võid järgi uurida, et mul on väga tundlikud hambad nüüd olnud. Ja ainuke asi, millega ma olen saanud isegi niimoodi aegajalt turgutada oma hambaid, sest ma joon Coca-Cola, ma joon kohvi, et ikka tõmbab kollaseks tagasi. Ma teengi mingi korra paari kuu jooksul seda Smile Lab terapisarja. Ja see tõesti hoiab valgena, aga ma ei tea, vaata, see on kõik nagu oleneb hammastest, oleneb alguspunktist, oleneb geneetikast, kui valgeks sul lähevad üldse hambad, mis tooted sul mõjuvad, aga kindlasti Smile Lab parandab su hammaste tooni nagu 100%. Eriti need roosad asjad, need on nagu nii tugevad, minu arust neid ma ei saa kasutadagi. Mis on mu lemmikud ilutooted ja lõhn? Ilutoodetest Dysoni lokitangid praegu, Wunderi jumestuskreem ja mulle meeldib L'Oreali Infallible peitekreem ja Tarte Shape Tape'i peitekreem. Tarte Shape Tape ja L'Oreal Infallible'i need peitekad on põhimõtteliselt üks ühele täiega katvad. Lemmik lõhna mul ei ole, sest et mul tekib kohe migreen. Ma praegu kasutan mingit lõhna vett,
mingit Tom Taylori oma, et ma ostangi mingit soodsaid. Et mul oli kunagi Alase Versace Bright Crystal ja ma aastaid kandsin kogu aeg lõhnasid. Mulle meeldis täiega mingi Michael Korsi lõhn, aga mul on aastatega lihtsalt see lõhnataluvus on täiesti alla läinud, et ma ei saa lõhna kanda igapäevaselt. Koht, kuhu ma soovin reisida sellel aastal, ma ostsin sõbrannadega reisi Lõuna-Prantsusmaale, Nitsasse, juunikuusse. Kuhu ma tahaks reisida täiega, oleks mingi Maldiivid või Seychelles, saared või Bora Bora, aga noh, need on täiesti sellised kriisiministused, ma arvan, et ma ei tea, kuhu ma veel reisiks see aasta, sest mul on eelarve natukene kitsas selle koha pealt. Ja siis on, et mis omadus inimestes on minu jaoks väga meeldiv, et ma imetlen neid inimesi ja ma ütleks samamoodi järjepidevus, mitte mingi vabanduste tegemine, et ma ei suuda, mul ei ole motivatsiooni, et ma ei seedi üldse, kui inimesed on nagu negatiivsed, tugevad inimesed, kes võtavad vastutust oma tegude eest, kes üritavad elus edasi pürgida, on sellised nagu sihikindlad ja järjepidevad, et ma täiega imetlen seda. Ja viimane kategooria on koduteema, et paljud teist on küsinud selle kohta, sest ma kui aeg räägin, et me kogume kodu jaoks ja tegelikult. Ma ei ole teile rääkinud veel, sest et meil ei ole kõik nagu 100% finalized, et nüüd veebruari lõpuks peaks see olema, aga meil on üks koht välja valitud, juba meil on esialgne nagu makse kõik tehtud, aga miks ma pean edasi koguma on ikkagi, sest et no esiteks see sissemaks on väga suur ja teiseks siis peale sissemaksu veel ma ei tea, kõik need mööblid asjad, et see on meeletu summa, mis ma arvan läheb, kui me lõpuks kolime. Raha ei kasva puutsas, nii et ma pean palju töötama nii sotsiaalmeedia töö peal kui oma tavatöö peal ja lihtsalt säästma. Millist kodu otsime, millises piirkonnas, mis on planeering? Kuna meil on praegu kahetoaline korter ja lähiaastatel me ikkagi ilmselt soovime oma pere laiendada, siis ainukene nagu loogiline lükke oli meie jaoks kas siis kolmetoaline korter või neljatoaline, aga siis me juba tegelikult unistasime ridaelamust ka, et muidugi need hinnad on väga meeletud praegu, aga nad ei hakkagi kuhugi langema mulle tunduvad ja moodsime juba väga kaua, et lõpuks kui meie jaoks ideaalsesse kohta tuli ehitusplaan, siis see oli meie jaoks see lükke, et okei, me enam ei oota, sest et see on nagu see reaalselt mingi 100 meetri raadiuses ideaalne koht, kus me oleks unistanud elada, on ju nii, et üks rida elamu, mis on siis viietoaline, üleval on neli tuba ja all on suur sükke eluruum koos köögiga, nii et väga suur rida elamu tegelikult, aga see olekski siis sükke nagu järgneva mingi 10 aasta kodu kindlasti. Nii et me ei mõttegi selle peale praegu kui mingi suurt investeeringut, sest me ei tea, mis see kinnisvaraturg teeb ja tegelikult me maksame meeletult selle kodu eest. See ongi pigem nagu investeering endasse, et see on su kodu. Siis me otsustasime täiesti lambist detsembris vist millalgi selle otsusega edasi liikuda. Me elame praegu Tallinna lähistel ja see on ka Tallinna lähistel, aga veel kaugemal siis Tallinna nii-öelda kesklinnast vaikne looduskant, ütleme nii. Kui palju on vaja raha kodu sisse maksuks? Palju. Ja oleneb kindlasti sellest, kui palju siis su kodu maksab, aga meie peame 15% sisse maksma, nii et palju. Kuidas ma tasakaalustan enda jaoks elus asjade nautimise ja kodu jaoks säästmise? Minu arust on ülihea küsimus. Nagu... Jah, et ongi silmas peetud näiteks reisimist ja nii edasi, et ma räägin kogu aeg, et ma kogun kodu jaoks, aga siis ostan sõbrannadega reisi on ju niisi. Ma tegin enda jaoks 2022 aasta eelarve, et iga kuu ma pean oma palgast panema nii palju kõrvale ja iga kuu ma pean sotsiaalmeedias suutma teenida ka veel mingi X-summa. Ja kui ma mingil põhjusel näiteks alatööl on võib-olla mingi preemia vahepeal või mingi kuu on sotsiaalmeedias palju parem, et siis ma need nagu ülejäägid, mida ei ole palju, aga siiski ma olen pannud nagu kolmandasse reisifondi. Et see ongi see tasakaal, ma ütleks, et ma lihtsalt ei taha elada mingi aastaid siin vahepeal niimoodi, et ma ei naudi mitte midagi, ma ei käi mitte kuskil, ma ei osta ühtegi asja endale. Et lihtsalt kiiremini nagu saada asju kaelast ära, sest tegelikult homne pole meile kellelegi tagatud, nii et ma tahaks igat perioodi oma elus ka nautida, aga see kõik ikkagi peab tulema nagu suure töö ja vaeva arvelt. See, mis see tasakaal on, meil kõigil on see erinev. Mõni inimene tahab kindlasti kõik sendid panna sinna nagu suure eesmärgi kogumisse, mis on ka täiesti okei. Lihtsalt ise pead enda jaoks teadvustama, et mis need prioriteedid sinu jaoks on. Ma arvan, et ma proovin ikkagi mitte väga palju kulutada mõtetult ja võimalikult palju säästa, aga samas ma pean ka oma vaimse tervise peale mõtlema ja selle peale, et elu on ka siin vahepeal kuskil, mis vajab elamist on ju ja õnnetunne tundmist ja nii edasi. Aga ma arvan, et ma kodu teemal kindlasti räägin teile kõike detailse
tõenäoliselt, kui meil kõik asjad on nagu lõpus finalized ja see on 100% kindel ja kõik rahad on koos, ma teen kindlasti teile rohkem videoid, kui me kunagi kolimegi, ma teen teile kolimisvideoid, ma teen teile uue kodutuuri ja nii edasi, et see kindlasti juhtub, soovid universumisse, aga ma ei taha nagu enne mingi mega detailselt rääkida ja siis midagi kukub ära ja siis saad aru, mida mõtlen, ma ei taha ära sõnuda asju, aga asjad on jõus, mul on väga palju vaja koguda, sellepärast ma üritangi siin teha igast lisa kõrvalprojekte ja trennikavasid panna natukene väikse hinnaga juba ja nii edasi, et see on väga-väga suureks abiks mulle, nii et ülitore ja samas teie saate treenida, nii et win-win. Täiega. Aga olemegi lõpul jõudnud selle videoga. Enamus ma vist sain vastatud, seal mingid teemad jäid, aga ma üritan nendele siis keskenduda tuleviku videotes. Ma loodan, et teile meeldisid need minu vastused ja natukene jälle rohkem teada saada minu kohta. Nii et kindlasti jätke like ja subscribe, kui teile meeldis ja mina näen teid oma järgmise nädala videos, mis ilmselt on uuesti vlog. Tšau!